Ndiyakwamkela kwakhona. Umbuzo wethu wanamhlanje uthini? Umbuzo wethu uthi rationalize, wakugqiba ubeke le impendulo yakho ngeyona ndlela ilula, ingcono kwaye ibonakalayo. Ndiyayazi ke into yokokubana igama elingathi linzima apha ngu-rationalize, kodwa ke ayithethi nto inintsi u-rationalize. Ithetha nje into yokokubana asifuni intoni, i-square root ngasezantsi kweli qhekeza lethu. Ke ngoku into ezathi siyenze, sizathi sijonge ke into yokubana kweli qhekeza lethu esi square root sasisusa njani apha ngasezantsi, kuba kaloku nantsi eyona nto ibuzwayo kulo mbuzo. Wawugqiba ubeke impendulo yakho ngeyona ndlela ibonakalayo. Sizathi sijonge ke i-square root sika-8 uba singasibhala ngeyiphi na indlela, kuba ikhona indlela engcono ezathi yenze i-square root sika-8 sikwazi uba sisibhale. Square root sika-8 siyasazi uba ngu-4 umphindaphinde square root sika-4 umphindaphinde ngo-2. Le nto iyalingana ke noba une-square root sika-4 usiphindaphinde nge-square root sika-2. Siyayazi ke into yoba i-square root sika-4 singubani? Singu-2. Singathi siyiphinde siyibhale ke lo mbuzo ngolu hlobo. Sino-16 umdibanise no-2 x squared. Yonke loo nto uyohlulahlula ngabani? Nge-square root sika-4. Siyayazi i-square root sika-4 uba singu-2, uphindaphinde u-2 ngobani? Nge-square root sika-2. Masiyibhale ke le nto ndithetha ngayo. Akho nto inzima kulo mbuzo kuba kaloku wenza nje le nto uyibuzwayo. Sinantoni ke ngasezantsi? Sino-2 umphindaphinde nge-square root sika-2. Ngoku ke yaqaphela into yokubana singakwazi ukuhlulahlula yonke into ngasentla nangasezantsi. Sohlulahlule ngo-2 kuba kaloku u-2 uyangena ku-16 kwaye u-2 uyangena ku-2. Ngoko ke sathi sishiyeke nantoni? Uba uhlulahlula u-2, u-16 ngo-2, uzawuthi ushiyeke no-8. Mandithi ndiyibhale le nto ndithetha ngayo. Uhlulahlula u-16 ngo-2, uzawuthi ushiyeke no-8, okanye xa sohlulahlula u-2 ngo-2 uzoshiyeka no-x squared kuba kaloku u-2 uya kanye ku-2. Ngasezantsi ushiyeke nantoni? Ushiyeke ne-square root sika-2 kuba kaloku lo u-2 uzomahlulahlula naye ngo-2. Uzawuthi ushiyeke ne-square root sika-2. Sathi siqaphele ke ngoku into yobana sinantoni? Sino-8 udibanise u-x squared. Yonke loo nto uyohlulahlule nge-square root sika-2. Ngoku ke elaa gama liyabuya eli lithi rationalize. Oku kurationalize ke sifuna ukususa i-square root sika-2 ngasezantsi. Sathi sisuse njani ke i-square root sika-2 ngasezantsi? Asifuni sibe ne-square root ngasezantsi. Sathi siphindaphinde nge-square root sika-2 ngasentla nangasezantsi. Xa siphindaphinda nge-square root sika-2 ngasentla nangasezantsi sishiyeke nantoni? Sisazi ke ngasentla into yokubana ngasezantsi xa uphindaphinda i-square root ngesinye i-square root uyayazi uba uzoshiyeka nelo nani elingaphantsi kweso square root. Ukanti ngasentla siphindaphinda u-8 umdibanise no-x squared ngobani? Nge-square root sika-2. Sizawuba nobani ke ngoku? Sizawuba no-8 umphindaphinde nge-square root sika-2 umdibanise no-square root sika-2 siphindaphinde ngo-x squared. Masithi sijonge into yokubana singakwazi na ukuqhubekeka nayo nale mpendulo, kodwa ke omnye umntu angayiyeka kule imeko ikuyo, kodwa ke omnye angathanda into yobana agqithe nayo, ahlulahlule ngo-2 kwindawo yonke engasentla. Xa uhlulahlule ngo-2 uzoba no-4 uphindaphinde nge-square root sika-2, udibanise i-square root sika-2 usahlulahlule ngo-2, yonke loo nto uyiphindaphinde ngo-x squared. Yimpendulo yethu ke le besiyibuzwa. Kodwa ke ayikho enye indlela yokuyenza le mpendulo, lo mbuzo. Ungayenza ke ngohlobo lowa uthini? Uqale ngokurationalize nje usaqala, uphindaphinde kuba kaloku ekuqaleni sino-16 udibanise u-2x squared, yonke loo nto uyohlulahlule nge-square root sika-8. Into ongayenza ke ukuphendula kwalo mbuzo umnye, ophindaphinda ngasentla nangasezantsi nge-square root sika-8. Xa wenze njalo ke uzawuthi ufumane ntoni? Nangasezantsi uphindaphinda nge-square root sika-8. Izawuthi ikunike ntoni ke loo nto? Uyayazi uba ngasezantsi uzawuthi ufumane u-8, ngasentla uzoba ne-square root sika-8 usiphindaphinde ngo-16, udibanise ubani? U-2 umphindaphinde nge-square root sika-8 umphindaphinde ngo-x squared. Ngoku sathi sibhale le nto ngohlobo olubonakalayo. Kukubhala nje, kukusimplifya nje ngamanye amagama, uyibhala ngendlela elula. Sizothini? Sathi siqaphele into yobana u-2 uyangena ku-16, ungena kangaphi? Kayi-8. Ukanti u-2 uyangena naku-2 kanye. Ku-8 ungena kangaphi? Kayi-4. Ngoku ke sathi sishiyeke no-8 isquare root sika-2. Sathi sishiyeke nantoni? Mandiyibhale ngolu hlobo, uxolo. Sashiyeka no-8 umphindaphinde nge-square root sika-8. Udibanise i-square root sika-8 usiphindaphinde ngo-x squared. Yonke loo nto uyohlulahlula ngo-4. Ukhumbule. Ngoku uzawuthi uqaphele ke into yokubana xa uphindaphinda, xa uyohlulahlula ngo-2 yonke into ngasentla nangasezantsi, okanye uphinde ubhale i-square root sika-8 ngobani? Ngo-2, kuba besisibhalile kuqala uba singu-2 umphindaphinde nge-square root sika-2. Ngoko uqaphele into yobana singakwazi ukohlulahlula ngo-2 ngasentla nangasezantsi. Xa senze njalo sathi sifumane ntoni? Masiyenze ke loo nto. Ngasentla nangasezantsi, u-2 abangasentla bazawuthi basuke ngasezantsi, sishiyeke no-2. Siphinde siqaphele into yokubana u-2 uyaya ku-8. Loo nto izawuthi isinike bani? Masiphinde siyibhale. Sizawuba no-8 umphindaphinde nge-square root sika-2, udibanise i-square root sika-2 usiphindaphinde ngo-x squared. Yonke loo nto uyohlulahlula ngobani? Uyohlulahlula ngo-2. Iyafana ke le nto nale ibingasentla. Enkosi.